Vibam Solomon National Highway number 37 Imphal Ziri Lambi Semjin Dabik Mayokta Lambi H Tongan Tona Folam Sing Puri Bagari driver Singna steering Tatopi Kongsang Sangsin Kre Lali Zulai Kunmari Power Manunga Mari Lane Authority da Lambi Semjin Binaba Apil Torkli All Ziribam Road Transport Driver Union Amadi Highways the Toribi driver Singo Bapan Mama Pangtoroba Matu steering Tatokana Kongsang Sangsin Nabi Warep Lokibani Hongyang Sigamari Lane All Ziribam Road Transport Driver Union Ki President and Sadanandana Highway si tunga ton masaruk sinda ka hena labi pattabana drivers in the sound kudong sada mayong nadron lakli zari banting Imphal tam lapki lambi asi ki saruk kaya kudong tinga oi pamapam kaya yauri lambi asi pu siam gi thapuk pare agency sing na su lambi asi siam gi mahutta gari putapa into inchin tawduna leire lambi asi pu matang ko sunaba mong da sembi na ba drivers in namit nini steering thado pe khongsang asi sangsin na bani sangsin bani namit nini asi gi manung da lambi sembi da tara badi matam kaktan steering thado pe khongsang phawa sangsilak pa yai haina phongdorokli Imphal Lomdagi Khali Gari Sangaiba, Jiri Romdagi Lord Gari Salibani Sina, Hanjal Shandana Lambi Sing Stada, Technari Pasida, Lambi Sembi Agency Mayamasina, Akoi Laiba Gari Singasi, Pasta Unanaba, Lantong Nanaba, Intok Engine Tangok Tangjin, Honadana Leire, Lambi Sembra Maintenance over Namdre, Maramaduna, Akoi Gari Singasi, Akoi Ishana, Matamkara Lepsaraga, Ogi Manunda, Lambi Sembi Company Mayamasina, Hadiba Yamena Patraba, the Gazing Stada, Matamga Chunaba, Yam scientific Monga, Lambi Sembi, Gari, take the Kaitana, Kono Polo, Gari, Sananaba, Haiba, whatever Lomina.